Rekomendasi umpan pancing spoon tipe S ya teman-teman. Ini sangat cocok sekali buat dipakai mancing di laut ya, dengan targetnya ikan jiti, ikan tenggiri, ikan barakuda, serta ikan predator lainnya ya. Ini yang saya pegang ukuran 10 gram ya teman-teman. Tetapi kalian kalau mau yang 15 gram, 20 gram, 30 gram nanti ada di keranjang video ya. Silakan ya buat teman-teman yang mau turun mancing ke laut dengan targetnya ikan tenggiri, ikan barakuda, dan ikan giant trepeli. Langsung saja dicek di keranjang video ini, gaskeun.